Qinigaanerminiit ukiut marlunngulillartullu Atassummeersoq Emilia Olsen kommunalbestyrelsimut ilaasortaalerpoq. Sisimiut ukiunik 250-inngortorsiulerpat eqqaassutissiassaq ulerneqartussaq suliarineqaleruttorpoq, suliarinnittualu oqaloqatigaarput. Aamma ilanngutassiami allamik naggasiuteqarumaarpugut tallimanngornermi Sisimiut TV marsip arfineq-aappaani 2003 isiginnaarluarisi. Aallarniutigalugu oqaatigeqqaartigu Sisimiut TV ilaasortaminnut bingortitsissammat aqagu arfininngornermi nalunaaqutaq tallimanut eqqugassat kingulliit 16.000 kroner Super Mini Bingomilu 3.000 kroner akileraarutitaqanngitsut. Aamma aqaguagu sapaatiuppat aamma nalunaaqutaq tallimanut aamma Sisimiut TV ilaasortaminnut bingortitseqqissaaq. Aamma eqqugassat taamatut kingulliit 16.000 kroner Super Mini Bingomilu 3.000 kroner akileraarutitaqanngitsut. Kommunalbestyrelsimut 2001-imi qinersigatta taamanikkut qinigaasut ilaat Emilia Olsen Atassummeersoq kingorna paasitinneqarpoq ilaasortaasinnaanngitsoq politikkoorlugu suliassanngortinneqarsimanera tunngaviginiarneqarluni. Tamanna Emilia Olsenip kingornatigut suliakkiissutigisimavaa ukiullu marluk qaangiutilillartullu qinersinitsinninngaanniit Emilia Olsen siorna atuutilersumik novembarimiit kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorpoq. Emilia Olsenip tamakku misigisimasai pillugit oqaloqatigaarput. Aprilip 3-ani tassa qinigaallunga taamanikkut ulloq nuannersorujussuuvoq. Kisiannili aprilinaanngitsoq suliffinnut allakkat tunniukkiartorneqarnikuupput. Takanili suliffinni ammarlugit tassa taamanikkut qinigaasinnaanngitsunga, qinikkat sulisinnaannginnera, allakkat taamatut imallit. Soorunami suliffimmi taamatut ammaalluni aamma imaannaanngitsuuvoq. Taamanikkulli tiguakka ingerlaannaq soorunami peqqiilliulersimavunga kisiannili misigisimagama sullisigisariaqarlugu eqqortoq angorusullugu. Tassanngaanniilli sulillunga aallartissimavunga. Tassa imaappoq eqqartuussaassutiginnikuunngisaraluunniit taamatut naliligaanni piigaanera eqqunngitsutut isigigakku. Suliaq imaannaanngitsorujussuarmik ingerlassimavara soorunami nukippassuit atorlugit ilaqutariinnitsinnut tunngasut nuanniitsorpassuit aqqusaarsimavagut. Tassa uanga nuanniillioraluaqalunga suli meeqqannut uinnullu tunnikuusimapput nuanniitsut assut. Qinigaajunnaarsinnaanerput kingorna ilungersuuteqarsimavutit taakku qinersinermut ataatsimiititaliap aalajangiussaa atorunnaarsinniarlugu ukiorlu ataaseq sinnerlugu taakkua aalajangiinissartik atorsimavaat taavalu paasitinneqarputit tassa kommunalbestyrelsimut qinigaasimanerit taanna atuussinnaanngortut ilaasortanngoqqissinnaanngortutillu. Taamatut taava aalajangiisoqarmat qanoq illit nammineq misigiviuk? Tassa siullermik oqarnittut eqqartuussaasimannginnera tunngavigalugu suliaq ingerlatissimavara. Taannalu ingerlatilerneqarsimavoq tassa qisuariaateqarninninngaanniit. Tassa imaappoq allakkat tiguakka ingerlaannarlunga allagaqarsimavunga nakkaannarfeerusunnagu misigisimagama. Taava tassanngaanniit ukiup ataatsip iluani aamma utaqqikulunneq paasiniaasaqattaarnerit allallu ingerlatereerlugit paasivara ukioq kingulleq februarimi eqqartuussaasussanngorluta. Tassa siullerpaamik eqqartuussaavunga tassani maani Sisimiuni. Taannalu ajugaassutigivaat siulleq. Taava nunatta landsretimut ingerlateqqissimavaat. Taava landsretimut ingerlateqqereermat aamma aappassaaneerlugu eqqartuussaassutigeqqikkatsigu tassanilu aamma ajugaaqqillugu. Taava tassa soorunami ajugaaneq ajugaaneruvoq, nuannersorujussuuvoq tassani ajugaagama. Kisianni taakku aalajangiisartut utaqqisimavakka aamma sivisuumik. Tassani ilaatigut tusallatsiartarlugit kommunimut isernissara ilimananngitsoq. Qinigassanngorteqqissinnaaниnnullu ammaanneqartunga. Kisianni tassa uggorisimavara tamakkua oqaatsit tusaqattaalerakkit kommunimi sulisinnaanngitsunga qinersiviup tullissaanut utaqqisariaqartunga. Kisianni aamma ataatsimiissimapput taakku naliliisartut. ataatsimiissimariaramik, taamaallutik novembarip 18-ianni panipput inuuissioreersoq aappalaartoq peereernikuullugu unnukkut aqaguani illoqarfimmiireerlunga pisiniareerlunga angerlarama aappalaartulersimasoq sunaaffa uiga meeqqakkalu. Taava eqqarsalerpunga soormi taava aappalaartulertoqarsimasoq ilaa peernikuullugulu uanga. Taava nuannappaluttorujussuuvoq iserfigaakka sunaaffa sianertoqarsimasoq Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit kommunimi sulisinnaanngorsimasunga. Soorunami pikkunarpoq aamma taanna nuannerpoq. Taavalu siullerpaatut tassa eqqarsariaannarnikuuvunga, suliniutit uniinnarnani sunaluunniit nuanniitsumik nalaataqaraluarluni kisianni uniinnarnani sulerusunneq pigisimasara taanna uanga, tassami angugakku qamuuna assut nuannaartarpunga. Tassa inuttut nakkaatigisimagaluarlugu uniinnarsimannginnera taanna uanga qujassutigisarpara, malinnaajuarsimavunga politikkimi ataatsimiigiartuarlunga maani taavalu malinnaanera ingerlatiinnarlugu massakkut suleqataalerlunga. Taamaattumik qinigaaffiup kingorna taanna 2001-imi qinigaaffiup kingornali malinnaalersimanera oqitsutut aamma suleqataalerninni oqippoq. Oqimaatsorsuunngilaq. Tassa taamanermiilli maannakkumut marloriarlutit kommunalbestyrelsimi ataatsimeeqataareerputit qineqqusaaruteqarsimavutillu taamanikkut qinersiussanngoratta assigiinngitsunik kommunimi suliniutigerusutannik. Tamakku suli aalajangiusimavigit taamanikkut saqqummiussimasut? Soorunami qineqqusaarutit qineqqusaarutigisimasakka aalajangiusimavakka. Aammalu soorunami una ilaaffigisimanngisara sivisuvoq. Tassanilu soorunami anguniakkakka ilaatigut annikittarput. Kisianni massakkut qineqqusaarutigisimasama ilai. Taavalu illoqarfitsinni massakkut eqqunngissorisakka imaluunniit politikkikkut sulillunga iluarserusutakka anguniarlugit suleqataasarpunga massakkut. Kommunimut iserluni aamma tappinnartorujussuanngorattarami ilaa illoqarfitsinni susuliguna, nunaqarfinni suullu politikkikkut iluarsisassapput akuliuffigisinnaasut. Tamakkua eqqumaffigisorujussuanngornikuuakka. Tassa qineqqusaarutikka soorunami ingerlattussaassavakka, ingerlappakkalu ilai, ilaalu angusaqarfigereerlugit taamaattumik politik nuannarisara isumaqarpunga siunissaqarfigalugu sulinissannut. Eqqaatsiarpat soorlu kommunimut isigissaguit immaqa qinersinissaq tullissaa utaqqisariaqassagitit, kisianni massakkut isereerputit taava aamma naatsorsuutigissavarput soorlu tulliani qinersisoqalerpat aamma qineqqusaaqqikkumaartutit. Tassa imaakkami uanga inuttut nammineq nuannarisaqartarpugut inuit tamatta. Taamaattumik uanga politik nuannareqaara aamma uannut naleqqussorivara. Taamaattumik ima qineqqusaartassaanga qinersisoqassagaanga kisianni kommunimut aalajangiussara una kingulliuvoq kommunimuinnaq qinigassanngortitassallunga. Tassa aamma suli meeqqakka mikigamik tamakkua eqqumaffigineqartariaqartut ilaat. Alliartorneri malinnaaffigisariaqarpagut immaqa, taamaattumik kommunimut qinigassanngorteqqinnissara taanna aalajangiusimasinnaallugu. Naggataatigut una apeqqutigerusunnarsinnaavoq issialeravit kommunalbestyrelsimi tassa siullermik novembarimi ataatsimiimmata. Taamanikkut misigisaq qanoq ippa? Tassa taamanikkut qineqqusaarrakkatta Landstingimut matoqqasumik ataatsimiinnikuuvugut illoqarfimmut matoqqasumik. Soorunami imaat uanni nuannerpoq aammalu ilaquttanni. Nuannaartorujussuullunga misigisimavunga soorluli utoqqatseq. Soorluli qinigaaqqaarama inuunera oqitsuararsuunikuugami. Taava oqimaalleriarluni oqileqqillunga soorlu qanoq uannut ilaquttannullu assut utoqqatserpoq. Nuannersorujussuarmik misigisimavarput ima. Taavalu suleriarnissara ila una nuannarisorujussuullugu Tassa imaappoq. Ikinngutikka, ilaquttakka, tamakkua aamma pingaarutilerujussuugamik uannut, soorunami isertunga paasigamikku aamma nuannateqaat, aamma uanga nuannaarlunga. Qinersiserpassuaqarama aamma, qinersiserpassuakka, soorunami aamma pakatsinikuusut, aamma soorunami nuannateqataapput. Minnerunngitsumillu aamma nuanniitsumik atugaqarsimanerput soorunami ilaannikkut qaangiinnagassaanngilaq, takkussinnaasarput eqqartugassanngorluni ilaannikkut. Taakkua nuanniitsumik inuusimanigut uteqqiartuarsinnaavagut oqaloqatigiissutigisarlugillu. Tassa kisianni taamatut atugaqarsimagaanni meeqqanut qanoq tussinnaanera tassa paasereernikuuara uanga nammineq. Kisiannili oqaloqatigiittarnitsigut tamakkua massakkut nuannersunngoriartuinnarput tassa, assut oqarsinnaavunga nuannaarluta. Emilia Olsen, kommunimut sulilluarnissannut kissaappatsit. Qujanaq. Ukioq 2006-imi Sisimiut illoqarfiata tunngavilerneqarneraniit ukiuni 250-inngortorsiulerpat uleerneqartussat ilagaat eqqaassutissaq Sisimiormiut ilisarnaataattut aamma takussutissiaasussaq. Taanna pillugu siusinnerusukkut Sisimiut TV-atigut sammisaqartarsimavagut, tassa eqqaassutissiorniarnermik suliaqartut taamanikkut siusinnerusukkut oqaloqatigisariaqarsimagatsigit. Maanna saqqummiutissavarput eqqaassutissiamik suliarinnittup suliaa. Tassalu eqqumiitsuliortoq Christian Rosing Nuno Odensep eqqaani Danmarkimi najugaqartoq. Taanna ukiassaq novembariugaa tikeraarparput ilaatigut suliaa alakkarterlugu. Sisimiut illoqarfiat ukioq 2006-imi ukiunik 250-inngortorsiortussaavoq, piareersaatillu ilagaat Sisimiunut ilisarnaataasinnaasumik eqqaassutissiornissaq. Eqqaassutissiornissamut suliniaqatigiit siornaakkunnili aallartikkami anguniarsimavaat nalliuttorsiorneq eqqorlugu Sisimiut akiatungaanni eqqaassusiginiarlutik. Aalajangiunneqarsimavoq eqqaassutissiassaq eqqumiitsuliortumit Christian Rosingimit suliarineqassasoq. Taannalu Danmarkimi Fynimi Odensep eqqaaniittumi najugaqarpoq. 2002-mi novembari aallartisimalersoq Danmarkimi pikkorissarnerput iluatsillugu Christian Rosing najugaanut tikeraarparput eqqaassutissiassaq suliarisaa paasisassarsiorfigalugu. Christian Rosing aamma Nunumik taaneqartartoq assigiinngitsutigut eqqumiitsuliornikkut piginnaanilissuuvoq. Tamannami aamma nunatsinni atorluarneqartarpoq. Soorlu Qasigiannguani eqqaassutissiaq Inuk Qajarlu suliarisimavaa. Jørgen Brønlundimullu eqqaassutissiaq Ilulissani 2002-mi decembarimi uleerneqartoq aamma suliarisimavaa. Maanna Sisimiormiut nalliuttorsiornissaannut aamma sulissuppai. Taannalu pillugu Nuunup aallakaatitami uani nassuiaappaatigut. Suleriaaseq imaappoq. Qisuk uani takusinnaavasi qisuarpassuupput. Qisuk ataaseq. Qilaammut akkittarpara. Nikorfaq napparassunngorlugu. Taamaalioreerumalu qisuit tulleriiaarlugit nipitissavakka allakkiartuaarlugu. Ilusissaa sapinngisanni eqqorniarsaralugu. Taava taamaalioreeruma uku assannatik atortoralugit assersuutigalugu uku ujaqqanut atugassaapput kisianni taakkua ima Korn 16 taasarpaat. Tassa imaappoq ujaqqanut atugassat, sorraannerpaat. Taakku atorlugit qisunnik. Qisunnik ilusilersuutigisarpakka. Taava ilusissaat tiguleraangat, manissaaleraangat makku sioqartikkat atorlugit manissartarpakka qaarajussarlugit. Taavalu soorunami qisuppassuugamik unnukkut manna nillertikkaangat taava qisu Imaat aalasarami taama oqaannarsinnaavakka. Kissatsikkaangami, nilloraangamilu aalasarami. Taava quppai ilaatigut alliartortarput, ilai soorunami milliartorlutik. Taava taakku matooriassaapput. Matooreerpata taava soorunami siullerpaamik kalaallimik ujarleqqaariarlunga. Una kalaaleq uunga naleqqiullugu portuallarami. Taamaattumik millivara. Uuma uuttuutaa tamaasa milliallallugit. Taamaalioreeruma taava pingaarnersai makkua erseqqarissussat ujatsiutai, ujatsiutaasa akkiffii. Tamakku qaavatigut ikkussortarpakka. Una allanngortussaannginnami. Kisianni qallunaatut taallugu fine detaljer. Eqqissillunga taakku suliarisinnaanngorpakka, una aseroqqajaasuunnginnami. Taava ujatsiutilersussavara taakkulu imaat naneruutaasamik kissallugu aqilisartumik suliareqqaariarlugit. Taavalu niaquata nalaa marrarmik suliarisassaq qisummut attuumassanngimmat tunngavissaa tamaat naneruutaasamik voksimik qalleqqaarallassagaa. Taamaalioreeruma taava niaquata akkiffissaa qisui marluk ikkuteriarlugit. Marraq taanna ikkutissavara. Taava assai. Assai. Modellervoksimik. Modellervoksiupput assai. Tassa imaappoq ukua tamarmik assai inerpata. Taava allaat taqaasa portunersannguinut allaat takuneqarsinnaalissagami. Taamaattumik nuannaarutigaara piffissami naammattumi piffissaq erneqarluni suliaq taanna tunniunneqarsimammat. Assersuutigiinnarlugu taanna Jørgen Brønlundip kiataa suliarigakku. Sapaatip-akunnera marluk deadline taama taasarpaat. Tassa imaappoq. Sapaatip-akunneranik marlunnik kingusinnerusukkut aallartissimagaluaruma anngussinnaasimassanngikkaluarpoq. Taava sukkanerpaarpaamik marrami qiperorpara. Taamaalillungalu bronzestøberi isumaqatigiiffiniarfigalugu sukkanerpaamik allat tamaasa unitsikkallarlugit. Kuipallallugu. Taamaalillugu tassa massakkut umiarsuarmi ilusi tungaanut ingerlaarpoq massakkut. Decembarip 11-ani Ilulissanukartussaavunga. Taava ullut sisamat Ilulissaniissaanga. 16-ianni utimut. Tassa taanna uanga suleriaasiga uanga isumaga malillugu aarlerinaannerpaagami. Oqartarpunga Sankt Hans Arfinimi kuallakkumaarparput. Qamani oqaluttuuppatsigut imaat soorlu taamaattumik sananialeraanni ilusissaani marraq atorneqakkajunnerusartoq allat immaqa soorlu allat suliaqaraangamik kisianni illit qisuk atorpat soormi taava una qisuk? Immaqa uanga sanassutut ilinniarnikuuvunga taavalu aamma maskinsnedkeritut ilinniarnikuullunga. Qisuk ilisarisimasorujussuuara. Immaqa taanna uannut eqqississaataanerusarpoq. Qisuk atorlugu ilusilersuinissamut. Tatiginarpaavara qisuk, taama oqaannarsinnaavunga. Ingammik taama angitigisoq. Assersuutigalugu ima gipsimik suliarisimagaluarukku. Taava ilua saviminerpassualersorlugu aatsaat taliilu aalariarsinnaajunnaarlugu aatsaat suliareqqaarlugu gipsimik qalligassaagaluarpoq. Kisianni qanorluunniit torrallatsigalugu gipsimik suliarigaluaraanni maanngaanniit ingerlanneqartussaavoq. Angallanneranilu aalaqqajunnermini immaqa aseruasinnaalluni. Taamaattumik pitsaanerpaasutut uanga isigaara qisuk tunngaviusumik aallaqqaatigissallugu. Taava sinnera tamaat annikitsuararpassuit atortussaat allat materialit atorlugit aamma suliarineqarsinnaallutik. Tassa assigiinngitsut pingasuut sisamat qisuk taavalu imaattoq. Modellervoks. Taavalu voksi. Bronzestøberi atortagaa voksi. Taavalu marraq. Sisamaapput assigiinngitsut tassani atugassakka. Eqqartorneqarnikuuvoq saarullimik ataatsimilluunniit ilaqartinnissaa. Taanna aamma paaserusussavara imaattoq. Suli isumagineqarnersoq, ataanut sananeqarnissaa. Aalisartuugami ningittakkanik amoorluni. Nataarnaannaq taanna saarullimik angajaalaamik aamma peqarnissaa isumaqatigiissutiginikuugaluarparput kisianni massakkut millilerneqarnera eqqarsaatigissagutsigu. Imaassinnaagami taanna saarullik peersimagaat. Ajunngilaq tassuuna, taassuma apuukkumaarpaa. Taava aamma umiaasaarit immaqa eqqartulaartuugukku. Immaqa nunarsuaq aniseriarlugu matugaluarpoq. Qanoruna Aasilik? Arsaruna. Una. Ja. Aamma kinguarsaataalaqaaq nutsarnerput. Maanga nuukkatta qulleqanngitsoq, sarfaqanngitsoq. Aappartaama qatanngutaa pikkorikkami sumut tamaanga. Allaat aapinnga matu imaattoq. Tusaasaqanngivikkaangama isertoqarnera uanga nalusarakku. Taava uunga ikkuteriarlugu. Matu ammarpat, atortulerlugu. Matu ammarpat. Aajuna qulliit aappaluttut ikissaaq. Taamaalillunga isertoqarnera malugisarpara. Tusaasaqanngikkaluarlunga. Taava niaqussaa iluseqarpiannginnami misilillugu. Aajuna. Ja, Jørgen Brønlund niaquerakku. Niaquerakku. Tassa Jørgen Brønlund imaattoq. Ilupaarussuaq taavalu manna meqqulissuarnik. Imaattugassaa, atallaajusarsuaqarami Issittumik atugassat. Taava una marraq atoqigara niaquliarivara. Tassa aajuna imaattussaaq. Sydvest. Sydvest. Immaqa sannertilaaraluaruk. Niaqua immaqa timaani naleqqussarlugu alliallattussaavoq. Taava nasaa, annoraavat nasaa. Taanna voksimik suliarissaaq peertussaavara. Kisianni massakkut imaattoq. Nooqattaartissatillugu. Imaattoq. Ilusissavissut inaarsinnaannginnakku. Aatsaat ikkulluarpat. Imaattoq. Qisuttaa tamarmik naammassereerpata. Uatsiutaalu. Taava aatsaat taanna ikkullugu qiperugassaavoq. Aajuna 60 centimeter inulaalaarpaa. Imaattoq isigaasa avataatungaani. Tassa taanna allaassimanera taanna pingaartorujussuaq. Umiaasaaqqami inissisimanissaat eqqarsaatigalugu. Appariartorneq uunga sangujartuaarnerani. Ukua ilaqqittariaqassagami. Taamaalilluni qaariussiartortussaavoq. Taavalu avalerai. Uuma qeqqata nalaani. inissittussaallutik. Uani aallaqqaataani avalerai malunnannginnami. Aatsaat maanga pillutik erseqqaarnerulerpoq. Kisianni imatut amoortarami aamma. Imaalillutik ningittaallugit. Kisianni taamatut amoornermini niaqua umiatsiaaraq sinaatigut puttuppat. Taava imatut amoornera taamaatittussaagami. Taava imaalisimassaaq. Suu. Taava singarsimanera malunnaarunnaartussagaanni. Ukua akikitsuliaq taama oqarsinnaavugut. Makkua biilinik atortakkat tuupput mikisunnguupput. Kisianni una 2 kilo. 2 kilokkuutaarlugit pisiassat imaattoqarpoq. Hærder. Taassuma akullugu. Soorlu assersuutigalugu uuma iluatungaa amigarpat ilaartorsinnaavara, taava manngertissooq minutsit 10 ingerlaleraanni. Taava manissagassanngorluni. Tassa atortut assigiinngitsut tallimat atorlugit una suliarissavat. Taava bronzestøb naammassippat apeqqutaatillugu imaassinnaavoq una tamaat voksenpoorsimappat taava marraq niaqua angallannissaa pillugu peerneqarsinnaagami. Taava peeriarlugu papkassinnguaq mikillugu nassarlugu. Taava uanga ulloq ataaseq atorlugu ikkuteqqissinnaavara bronzestøberiimik. Taamaalillugulu ilusissarpiaatut inisseqqaarlugu aatsaat qimallugu. Taava bronzestøberi imatut suleriaaseqarput, aggortarpaat immikkuutaartunngorlugu. Soorlu una pissutaagami ukua imaat naqitsinerit, uuma ilusissaat naqinnera. Ugguuna soorlu uunga killitsikkunikku. Uunga sangujartulernerani. Taava uanngaanniit aamma alla. Taava uanngaanniit immaqa pingasunngorlugu, marlunngorlugu taanna avinneqarsinnaavoq. Naqissavaat. Taava tassanngaanniit timaat ilaa aamma immikkuutaarlugu imaattoq ilusaa naqissavaat. Taakkulu voksinngorlugit suliarineqassapput. Soorlu aatsaannguaq nassuiarneratut soorlu assaga imaattoq naqissagutsigu taava uanngaanniit naqissavarput taava assama inaa uaniilissaaq. Taannalu voksimik tanissavaat bronzep issusulissaatut. Taamaalioreerunik assaga taanna kisiat suliarissappassuk. Taava assama illuatungaaninngaanniit aamma naqissavaat. Taavalu assama illugiissillugu naqinnerit pigilissavaat. Taakkulu illuttut voksimik tanereersimappata. Taakku katissapput. Taavalu gipsimik poorlugit. Gipsimik poortinnagit anersaartorfissanik aamma voksimik sanasarput. Soorlu bronze kuippassuk. Taava sinneruttoq. Silaannartaqassanngimmata sinneruttoq aniasinnaassutanngorlugu. Taamaalioreerpat voksi taanna gipsimik poornikoq kissassavaat. Taavalu kuuffissakkut tassuuna voksi tamarmi kuussaaq. Voksi tamaat peeruppat gipsi assama ilusaa atorlugu. Kisianni assaga iluisigut silaannartaqartissagunikku. Taava bronzemik kuigunikku sivikitsunnguamik tassa iiteriarlugu sinneri kuissavaat. Taava silaannartaqalissaaq. Iigaanni tamarmi nipissimassagami. Tassa taamatorpiaq suliarisarpaat. Taava taakkua taliat marlunngorlugit immaqa suliarigunikku taava bronzemik kuereerpat taakku svejsissapput affat marluk. Taava bronze immaqa issutigisoq. atorlugu. Taava timaa aamma taamatorpiaq suliarineqassaaq katiterlugulu. Taamaattumik suliarujussuusarpoq. Bronzemik kuerarnerat kingornatigut katiterlugu, katiternerilu angartillugit manissagassaaq svejsernerit. Annertunerusumik oqaluttuassaqarunanngilaq kisianni taanna saarullimmi ilaqarnissaa. Umiaassaaqqallu sananeqarnissaa eqqartugara. Illuatungaa soorlu una takugutsigu. Uunga sammivoq. Tassa imaappoq. Uumaatungaa, illuatungaa, pukkiliartussooq sukkanerusumik. Umiaassaaq. Kisianni uani siuaninngaanniit uunga. Immaqa 30 centimeterinik taliaq qaangerlugu aatsaat appariartulissaaq. Tassa taanna uanga kissaatigivara. Tassungalu atatillugu isigai. 60 centimeterinik allaassimanera. Taanna aalajangiisussaavoq umiaassaaqqamik inissinneqarnissaa. Kummi qarlii uunga killeqarput. Taavalu ugguuna qarlii uunga akkinneri attateqassaaq immaqa marlunnik uani. Taavalu qarliisa kummi qarlii nikinganeri soorlu imaajallutik katissimaneri ersersillugit aamma voksimik suliarissapput. Massakkut kisianni ujatsiutit akkiffiit taakku moderniusorujussuugamik nutaanngilaartunnguanik assigisassarsiorumaarpunga. Taava inuttaa ilarussak. Inuttaa takorloorpara niaqua ilanngullugu, nasaa ilanngullugu. Massuma 150 missaani. Uani peqissimanerata pukkilisikkamiuk. Immaqa 152 missaaniissaaq. Iluariinnarpara umiaasaaliorummata tappavani namminneq. Taava oqaloqatigiissutiumaarpara akilliallannera kisianni bronzestøberimik suliassaat millisorujussuussapput taamaalillutik. Suu. Assersuutigalugu una takutitara Jørgen Brønlund. Taassuma kuinera 19.000-eqarpoq. Taava uunga naatsorsuutigissagutsigu qasseriatigissanerpaa. Assigiinneq ajorami imaattoq. Uanga isumaga malillugu isumaqarpunga siornatigut niaquliorneq tuga ilanngullugu suliarineri 19.000-ilernikuugami aamma assinganik akilersikkaa, akisunerulaartussaagaluaq. Naluara qanoq imaattoq ukua takutinnagit neqerooruteqarumannginnami. Suu. Nataarnaq ilannguteriaruni aalisagarlu immaqa saarullik. Taanna suli aalajangervinneqanngilaq. Kisianni unalu nataarnaq suliarissavakka. Kristian Rosingip Nuunup suliaa pillugu sapaatip akunnera tullia sammisaqaqqilaassaagut, tamatumuunakkut Sisimiuni eqqaassutissiorniaqatigiit aamma suliamut tassunga tunngatillugu killiffigisaat paasiniaavigiumaaratsigu. Februaarip 21-ani tallimanngornermi aallakaatigatta sammisatta ilagaat suliffigissaasut Sisimiuni suliffeqarfiit ilaannik suliffitsialamik toqqaanerat, tassalu angerlarsimaffinni ikiortit taamanikkut suliffitsialak toqqarneqarput. Taamanikkut oqaatigigaluarparput kingusinnerusukkut Sapaatip akunnerata tullianiluunniit taanna ilanngutassiaq malitseqartikkumaarlugu sapaatip akunnerani kingullermi angummerinnginnatsigu maannakkut tassunga tunngasumik ilanngusseqqilaassaagut. Sisimiuni angerlarsimaffinni ikiortit allaffiat ilusilersorluakkamik sulisuminik pikkorissaasimavoq, sulisullu akornanni tapersersoqatigiilluarneq pissutigalugu ulluinnarni sulinermi avatangiisit pitsanngorsarneqarsimapput. Suliniuteqarnerup tamatuma sulisut atuisullu ulluinnarni atugaat iluaqusingaarsimavaat, taamaattumillu suliffik suliffeqarfiit sulisut qulit 20-llu akornanni sulisullit akornanni nersornaasigassatut toqqarneqarpoq. Så står der noget om hjemmehjælpskontoret i Sisimiut. Hjemmehjælpskontoret i Sisimiut har vi en struktureret indsats med faglig omkvalificering af medarbejdere og en gensidig støtte blandt medarbejdere forbedrer det daglige arbejdsmiljø. En indsats, som både kommer medarbejdere og brugerne til gode dagligt, og vinder derfor prisen for virksomheder med mellem 10 og 20 ansatte. Tamatuma aamma oqaaseqarlunga Naalakkersuisup tunniukkumasaa angerlarsimaffimmi ikiortit allaffianni pisortamut Mariannemut aamma tunniutissavara. Med disse ord, der vil jeg også gerne overrække landsstyremedlemmets gave til hjemmehjælpskontoret i Sisimiut, og det er Marianne Olsen. Soorunami aamma suliffeqarfik Sisimiut Kommunianinngaanneersuummat soorunami tunisariaqarparput aamma naasunik, suliffeqarfitta ilaat taamatut nersornaasigaammat. Det vil også glæde mig at give en buket blomster, da det er en kommunal arbejdsplads, der har fået sådan en hæder. Derfor er det mig en glæde at også give dig det blomster her. Tak skal du have. Isumaqarpunga nikuilaariarluta tamatta hurrautigilaartariaqaripput angerlarsimaffimmi ikiortit allaffiat. Jeg synes, vi alle sammen skal rejse os op og råbe trefoldigt hurra og ønske hjemmehjælpskontoret og alle dens medarbejdere tillykke med det. Sisimiuni angerlarsimaffimmi ikiortit allaffiat atammersorli. En, to, tre. Hurra! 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 Sulisut tamassi aamma pilluakutsoorit. Som leder af hjemmehjælpen i Sisimiut Kommune, der vil jeg gerne sige tak til Arbejdsmiljørådet for kåringen som årets arbejdsplads 2002. Vi er meget glade og beæret over at få denne titel. Sisimiut Kommune angerlarsimaffimmi ikiortit pisortaata 2002-mi suliffigissaasuni suliffitsialaattut toqqarsimammatigut qujaniarpunga. Taama taaneqarnitsinni tamatta nuannaarpugut tullisimaarlutalu. Hjemmehjælpsområdet har i mange år været meget nedprioriteret. Der har ikke været prestige i at arbejde som hjemmehjælper, og holdningen til denne gruppe er mange steder stadigvæk sådan. Ved at vi sætter mere og mere fokus på hjemmehjælpernes arbejdsvilkår, vil samfundet også opdage, hvilket stort og vigtigt arbejde vi udfører, og at der i takt med udviklingen vil blive stillet større krav til viden og uddannelse. Angerlarsimaffimmi ikiorteqarneq ukiorpassuarni missukkutaasimavoq. Angerlarsimaffimmi ikiortitut sullissineq pingaarutilittut isigineqartarsimanngilaq, sulilumi tamanna amerlasuunik naapitassaalluni. Angerlarsimaffimmi ikiortit sulinerminni atugassarisaat isiginiarnerisigut aamma qanoq sulinitsigut inuiaqatigiit isaat ammassavagut. Ineriartornerullu ingerlajuaartarnerani ilisimasassarititigut ilinniakkatigullu piumasaqaatit annertusiartuinnarputtaaq. Vi har i 2002 fokuseret på arbejdsmiljø og har forsøgt at se alle vores arbejdsopgaver ud fra denne synsvinkel. Alle har været inddraget i arbejdet og har været åbne over for dette. 2002-mi avatangiisitsinnut tunngasut isiginiarnerusimavagut, tamannalu aallaavigalugu uagut suliassarpassuagut inissinniarsimallugit. Tamatta tamatumani peqataanersinneqarsimavugut, tamatumalu aamma ammasumik pissuseqarsimalluta. Der er arbejdet med alle sider af dette område, da hjemmehjælperne bliver påvirket fysisk, psykisk og socialt i arbejdet, som kan være meget hårdt og krævende, men også meget nødvendigt. Suut taamatut aqqusaarlugit suliniutitsigut, tassami angerlarsimaffimmi ikiortit sulinermi timikkut, tarnikkut inooqatigiinnikkullu artornarsinnaammat. Tamannalumi sakkortusinnaasarpoq annertuumik piumasaqaatitaqarpoq. Tamannali aamma pisariaqartitaavoq. Derfor skal der laves gennemgribende forbedringer for at sikre, at personalet kan udføre dette på en sikker og forsvarlig måde, uanset i hvilket hjem vi arbejder. Tamakku tunngavigalugit annertuumik pitsanngorsaasoqartariaqarpoq sulisorisat qularnaatsumik imminullu illersorsinnaasumik ingerlajuarnissaa qulakkeerniarlugu angerlarsimaffimmi sumiluunniit sulississagutta. Det har været vigtigt for medarbejderne at se, hvilket ansvar de selv har til at lave forbedringer, og at vi i fællesskab kan blive styrket og motiveret til at yde en indsats, som skaber bedre resultater og succes til gavn for både os og vores cirka 100 brugere af hjemmehjælpen. Sulisorisanut suut akisussaaffigalugit takusinnaassallugit pingaaruteqarsimavoq. Tamatumuuna pitsanngorsaataasinnaasut sulinitsinnilu angusaqarsinnaanitsinni ataatsimoorluta nukittulerunerussutigisinnaasagut kajumissaatigisinnaasagut sullitatsinnut 100 missaanniittunut uagutsinnullu iluaqutaasinnaasut pilersinniarlugit. For det kan også være et spændende, udfordrende, alsidigt og dejligt arbejde at hjælpe andre. Aammami allat ikiorlugit sulineq soqutiginarluinnarsinnaavoq. Unamminiarnartuulluni tamatigoortuulluni nuannersuullunilu. Endnu en gang tak for prisen. Den giver os flere kræfter til at videreudvikle nye mål til forbedringer af vores arbejde i fremtiden. Derfor kan jeg godt anbefale andre at tage fat om arbejdsmiljøet. Det er en sikker vinder. Aammaarlunga tunissutitsinnut qujavunga. Sulinitsinni siunissaq eqqarsaatigalugu pitsanngorsaanitsinni siunertanullu nutaanut ingerlaqqinnissatsinnut nukissatsinnik tunisivoq. Tamanna tunngavigalugu allat kajumissaarusuppakka avatangiisit eqqarsaatigalugit arlaatigut iliuuseqaqqullugit ajugaanissamut aqqutissaq qularnaatsuuvoq. Qujanaq. Ullumi tallimanngornermi aallakaatitsinerput tamaanga naanialissavarput. Naavitsinnaguli eqqaasitsissutigeqqilaartigu Sisimiut TV ilaasortaminut bingortitsissammat aqagu arfininngornermi nalunaaqutaq tallimanut, aamma sapaatiuppat nalunaaqutaq aamma tallimanut. Taakkunani eqqugassat kingulliusarumaarput 16.000 kroner. Taavalu Supermini Bingomi 3.000 kroner akileraarutitaqanngitsut. Eqqaamallugu Sisimiut TV ilaasortaminut bingortitsissaaq arfininngornermi sapaammilu. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naasinnaanngorparput, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk, unnussiorluarisiuk.